tenemos un iPhone 6 que al presionar el botón de encendido sale la manzana, el teléfono la manzana desaparece y se queda con retroiluminación. Al cabo de unos segundos el teléfono se vuelve a apagar. Ahora mismo si le damos al botón de encendido todavía no reacciona. Si esperamos unos segundos más volverá a encender, sale la manzana durante unos segundos, se apaga y se queda únicamente con la retroiluminación. Esto, aunque parezca un problema grave de placa, porque ya está probado con otra batería, hemos revisado filtros, retroiluminación, etcétera, no es un fallo de retroiluminación. Ahora, por ejemplo, sale la manzana 2 segundos, ahora mismo el teléfono está encendido, aunque no se aprecia en la cámara, está con retroiluminación y al cabo de otros tantos segundos el teléfono se vuelve a apagar. Que parezca un problema grave de placa, vamos a tratar de restaurarlo a ver qué conseguimos. Si nos salta algún error durante la restauración o conseguimos que encienda el teléfono. Bueno, vamos a restaurar la placa base de nuestro iPhone 6. Vamos a restaurarla sin chasis. Lo vamos a hacer con este cable que por un extremo se conecta al USB del ordenador y por el otro se conecta a la placa base. Se conecta por tanto la batería a la alimentación como al flash de carga. De esta manera podemos restaurar nuestro teléfono sin necesidad de volver a montar toda la placa en el chasis. Vamos a conectarlo al USB y a ver qué hace, si el ordenador reconoce, instala drivers o no. Empezamos con la restauración del iPhone 6, que para no alargar mucho la duración del vídeo pasaremos en cámara rápida. Recordamos, tenemos aquí nuestra placa de iPhone conectada al cable y por el otro lado también tenemos conectada una batería para que alimente la placa base. En estos momentos se está extrayendo el software y vamos a ver si hace el proceso completo de restauración. Volvemos a acelerar la reproducción del vídeo hasta que finalice la restauración del teléfono. Bueno, parece que se ha restaurado correctamente, ya que no nos ha dado ningún error. Ahora debería aparecernos la pantalla de configuración, o bien si el teléfono tiene iCloud nos debería pedir la cuenta de iCloud de este teléfono. Vamos a montar la placa base en el chasis y probamos con la pantalla a ver qué es lo que nos aparece. Una vez restaurado el dispositivo vamos a probar si realmente se ha solucionado el fallo con esta restauración. Bueno, efectivamente parece que está arreglado. Vamos a esperar a que cargue el teléfono completamente. Esta es una reparación que de primeras parece complicada porque el teléfono no enciende, conectado a la fuente de alimentación consume hasta 0,15 amperios sin llegar a arrancar. Parece que es una reparación de placa, pero finalmente vemos que con una simple restauración tenemos solucionado el problema.